zumhtlak Pathian cu a si. Kan damnak kan sibawi zong a si, kan himnak kan ralhruang zong a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u sih. Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah lawm chinchin hna u sih, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u sih. Kan thangṭhat nak nih vawlei hnin seh, van khualipi hnin seh. Hallelujah, amen. Bawi vialte lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u sih. Lei le van ah amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Khamhnak ro sunglawi petu a si. Hremhmun in luattertu Bawi a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u sih, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah lor chinchin hna u sih, Mah mah na tuahmi kong cu vai kau tuk le Kan nutung fa thazaang a panga dih pum mei umnak cang chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u sih. Kan thangṭhat nak Pa nih vawlei hnin seh, van khualipi hnin seh. Hallelujah, amen. Nutung fa cu. Bawi vialte lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u sih. Lei le van ah amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Thluachuah phun tling a kan petu a si. Nun duhdim a kan petu a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u sih, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah lawm chinchin hna u sih, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u sih. Kan thangṭhat nak nih vawlei hnin seh, van vawlei hnin seh. Hallelujah, amen. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si, conglawmh tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah hlor chinchin hna u sih, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih umnak chuah in Atu ni cu cawn nga ni lawng si. In thangṭhat Thaizing ca si thaizing caan. Kan thangṭhat nak nih vawlei hnin seh, van khualipi hnin seh. Sabak ke nan deuh sabak nine. Kan thangṭhat nak nih vawlei hnin seh, van khualipi hnin seh. Hallelujah, amen. Sipian ca, Sipian ca. A vun ṭhialmi si. Bawipa mi hngal kan si hi a. Sun ra kha. Zeihmanh ngei lo sihmanh si, zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Hallelujah. Nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Si le lungvar phuntling tlangmi van khuapi kan si. Van khuapi dawh mah ding mi kan si. Nan zuak cing hi nan zuak cing hi khuka zuak cing hi si Nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Kha za ca. Si le Sa cang. lungvar phuntling tlangmi Sa cang. van khuapi fa kan si. Ko hi ma hoi hi. Kho kha sa ni. Oh. An theithiam lo vawlei mi nih cun kan sining hngal hna sehlaw an kan serset hnga lo. Hallelujah. Van siangpahrang Kio te bak pe lo ko. Te. kan si lo. Ah, Thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si. Hi lei mi kan si lo. Si le lungvar phuntling tlangmi van khuapi fa kan si. Kan Pa Pak khin zong kau ngai in kok khuapi dawh van in kal Motor hi aa tlang bakin pali bak ai pak kho khi khi ka pali bak ai pak kho. Zong hi ṭha ngai. Jesuh ka lungthin retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh ka lungthin Nichia Baibal ca ka van rel lai i rawl caah khan thangpi thluachuah pek awk khan thangpi nih thla a van kan cam cak la. Baibal ca ka van rel lai. Genesis kan 48 he dingah ka van rel lai. Thluachuah a pek hna i ka pu Abraham le ka pa Isak a hmai ah a ka chiahtu vancungmi nih thluachuah pe ko hna seh. Keimah ka min le ka pu Abraham min le ka pa Isak min cu an chungah hin nung ko seh, fa tampi ngei hna seh law bu nganpi ah i chuah hna seh, tiah an ti. Mei na kan dawt na kan zaangfah i kan phanh bel lomi kan tong bel lomi ni sunglawi zong dam le lawm tein na kan phanhter caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Mary pate chungkhar nih tu le fa pi le pu upatnak ah tiah lunglawmhnak an tuahmi Pathian Bawipa Khrihfabu dihlak an kan sawm i an cungah kan i lawm. Ke tu sinah seh pa dangdang i ram cu le Bawipa sinah lawmhnak biachimnak mah ser chimnak caan kha si kan kan hna. Mary caan hna nih dangdang te chim an duhmi thil kan chim hna seh law a hmasa bik ah caan ṭha a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuzan caan hi hmun ah a rami nan dihlak cung zongah Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak nan herh ning cio in thluachuah in pe ko hna seh timi te kha kan chim ka kan duhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Kan innchungkhar nan kan theih bantukin tuchun ah Khrihfabu pi nih chat council meeting hna nan van ti ko na tein thil khan mah kan fale he khan kan i tukmi kha a hlan deuh te a rak si tikah khan van leh awk kha a lo tikah khan Khrihfabu pi zong nih khan nan kan theihthiam nan kan ruat thiam lai timi zong kha zumhnak kan ngei. Hika hmun ah lawmhnak bia cu Khrihfabu sinah bia ka van si seh law kan fale hi an pi le an pu nih an caang ah zeihmanh kan tuahpiak kho hna lo. Tuchun ni tiang Malaysia an um tein Malaysia um lio zong ah nan harsa tein an um. Faphir hna an van nei. Hika hmun zeihmanh kan zoh kho hna lo. Sihmanhsehlaw Bawipa sin thla kan cam lengmang i Bawipa nih Malaysia an thil an dir zongah Bawipa nih lam a hruai hna le hika hmun ah va ṭha tik zong palai hika hmun ah Bawipa nih a kan piakmi kan tuah tik zongah hin palai cung zongah khan kan i lawm. Cun Malaysia an thutdirnak kong zongah an pi le an pu le nih zeihmanh kan zohkhenh hna kho hna lo na tein Bawipa nih palai hi a dawt le hi bantuk tein khatlei khatlei in a lamkip in Bawipa nih fimthiamnak a pekmi tein Bawipa nih zaangfah hna le Malaysia faphir an ngei harsa tein an thun dir ko hna tein Bawipa nih an herh ning in thluachuah a pek hna ei le din siseh difel puat ei siseh an herh ning in Bawipa nih a pek hna. Cun hika hmun te zong dam te an rak phan. An phaknak an tun kum nga chung an lut kum nga hrawng si rua tiin ka ruah. Pi le pu te san kan tlai lo na tein kum khat ah voi khat te an rak kan tlawng peng. Hika zawn hi inn Silvi kan um lio khan voi khat an rak kan tlawng le zan khat te kha an riak tikah zeitin man khan kan kawl kan cang kho lo. Van chim ka van duh ṭhanmi cu Malaysia um lio te ka thlacammi hi Bawipa hika hmun an rak phak si ahcun na sa lawmh bia chim in thluachuah hal piaknak hi ka tuah hrimhrim lai timi ka rak cam tawn. Hi an van phak zan khat te bak an riak an kal tikah a zeitin an ṭha kan hlang kho lo. Cun nikum khan van ṭha ṭhan ah tin a phat men kan um lio te ka si fawn tikah khan kan hlang kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a kan zaangfah Bawipa nih tikcu le caan an kan serpiak ko. Atutan zongah hi bantuk tein pi le pu te an rak kan tlawng le hi na unau hi kei bawng cu a thei balmi zong kan si lo. Malaysia Mary pa he ummi kan si tikah hin phone kan i chawnh le Lai lei than Thantlang an um lio te hin a nu le le zei kan ti lai an chungkhar pawl kan i chawnh ahcun kan i hmu balmi zong si lo na tein an biachim le an holh len le an umtu ka zoh ahcun an ka dawt ning le ti an ka upat ning hi upat awk tlak lo le dawt awk tlak lo hi kan ka upat an ka dawt ning hi ka ruah lengmang tikah hin Bawipa zaangfahnak thawng Bawipa vel a si ko ti ka ruah. Ka fale te zong pi le pu nih zeihmanh kan tuahpiak kho hna lo. Cucaah cun Bawipa lawnglawng hi zeizong vialte a neitu, zeizong vialte a tuah khotu a si ko timi te kha ka zumh tikah khan a zei si zongah a bi tein ti hawi chan kan va tuah khawh lo zongah a biapi cu ti le rawl ka si lo te Bawipa sin i thluachuah hal piak le lawmh biachim pei si ko cu timi te kha kan thinlung kan nunnak um tikah khan hi bantuk tein kan van tuahnak zong si le tuzan caan ah hin tuzan caan i caan kan duh bikmi cu kan fale kan tule nih hin a pakhatnak ah Bawipa dawtnak hi a co i Bawipa khamnak hi a ting a co i hmailei an lamthluan hrimhrim ah Bawipa zoh bu tein kha hlang an thiam khawhnak hnga kha pakhatnak ah khan kan duh bikmi cu a si ko. Thlacamnak ka van cah colh ko lai le khi hmailei an kar hlannak ah ke kan pa lai te innchungkhar si hna seh kan fale kan tu le te kan hmailei caan an kar hlannak ah hin Bawipa hi pakhatnak an chia i zei thil zei thil zei thil dang vialte hna kan Bawipa hi pakhatnak kan chia i an dang tuan ah Bawipa lawng hi zeizong vialte a neitu a tuah khotu a si zong an zumh khawhnak hnga kha thlacamnak in kan bawm u law. thluachuah hi hal piak ko hna u timi te kha tuzaan caan ah van chim ka van duhmi si. Anmah unau te hi pi le pu hi an tlaihchan tuk i pi le pu hi an dawt tuk. Sai kan tlai lo bu tein kan tang te an i dor. Zei bantuk zei bantuk zong ah hin an kaa chung rawl tiang hin tuchun tiang kan chuah. Cun atu hi ni cu thlacamnak kan tuah kan ti ko zong ah hin a dih heu mi a tuk tak pawl hi anmah nih an tuah viar. Ka duh lo a herh lo kha bantuk kha ka duh lo ka ti zong ah an duh bak lo. A vok pakhat te kha keimah nih ka thahmi khi si ko. Kanmah nih kan thahmi a zeizong vialte kha anmah nih an tuah dih ko. Kaa bochan hna, ngakchia an si nain ka nu le ka pa chan bantuk zong ka ka u le nau chan bantuk zong ka zoh hna. Kaa bochan hna, hmailei zong ah a pi le pu san kan tlai lo na tein hi bantuk tein Bawipa sinah kan saduhthahnak hi Bawipa nih a tlamtlinter hrimhrim ko lai. Hmailei an lamthluan hrimhrim zong ah Bawipa nih hin hi bantuk in minung a simi hna cu Bawipa nih thluachuah zong a pek ko hna lai timi zong kha kaa bochan, kaa ruahchan le zumh ka ngei. Tuzaan caan a bik in kan tuah duhmi cu Bawipa sin i thluachuah hal piak kha si ko. A zeidang a zeidang kha a chim zong ka chim thiam lo, a chim zia zong ka thiam lo, cu a chim zong ka chim ti lai lo. Bawipa sinah thluachuah hal piak le an lamthluan hmailei an khuasak ni tuknak iang iang zong a tuah va zong a nei rih lo nungak te si hmailei zong ah pasal ṭha te zong Bawipa nih a pek i hmailei an lamthluan hrimhrim hin Bawipa a duhmi innchungkhar Bawipa nawl a ngaimi Bawipa hi a zum zong a zum ngammi an si khawh nakhnga kha thlacamnak in rak kan bawm u. Kan fale te kan tu te zong sianginn an kainak an ṭuan dirnak ah nawl ngai tein an saya te le Khrihfabu le nu le pa tangah nawl ngai tein khua a sami an si khawh nakhnga kha thlacamnak rak kan bawm u. Cun a bik in Pa Lai Cung zong a hmuhnak tampi kan ngei. Pi le pu sai kan tlai lo natein kum kha voi khat te a kan tlawng peng. Phone an kan chawnh peng. Kan herhmi cu tin khat tin kan timi paoh hi el lo tein a kan tuahpiak peng. Pa Lai zong Bawipa nih hmailei lam thluan ah a nupi le a fale a zohkhenhnak hna ah thluachuah pe seh law chansaunak zong pe seh law innchungkhar pi le pu u le nau vialte a kan pumtu ah cang zungzal ko seh timi te zong kha van chim ka van duhmi si le a lin khua kha a lin tikah khan mah vial lawng si ko seh law a herhmi dang kha Mary pa hna dang hna nih chim awk an ngeih seh van chim hna seh timi te kha van chim ka duh. Khrihfabu nan dihlak cung lunglam tampi kan ngei. A bik in pastor te cun church council meeting a kaimi vialte chun i tlak nazi pahra nan ṭhu sihmanhsehlaw hi bantukin nan kan dawtnak le Bawipa nan dawtnak a hmuh tikah nan cungah kaa lawm tuk timi te kha van chim ka van duhmi si. Kaa lawm tuk. Van in Bawipa nih damnak nunnak lo pek i a bantuk tein tonnak caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian sabik kan min thiang thangṭhat ko seh. Lo tak kan sabik ah Bawipa sinah kai lawm tin kha van chim ka duh. Cun pahnihnak ah Khrihfabu nan dihlak cungah kai lawm. Kan sapa siseh he kan van chimh hna tikah tlamtling tluk rian khai lakah nan van kan on tikah hin kan i lawm tuk hringhran. A chim lei riam hmanh khi ka thiam lo, kei sin ka theih bantuk ma chim hol ka thiam lo i an i lawm tuk ko timi tu khan thil a dang tu kha cu van ka theih piak ula lu chim kha ka van ring ko lai ti kha van chim ka duh. Cun van theih fiannak deuh ah atu sui he sui ram he ka far upa cem ti a fa si a changtu khi a nau deuh khi te dawt ṭhi si nungak te si si tlangval pawl lo kha a lawng ko ti kha ka van chim hna ti ca zong ah hin theih khawh si te ko la a van chim ka duh. Khat lei ah ti kan kan tuahnak ding a hlei deuh te van chim ka duh cu Pathian pakhatnak Pathian si ko sihmanhsehlaw Mary nu cung zong hin kai lawm tuk ṭhiamṭhiam ti kha van chim ka duh. Zeizong vialte eng hna lo tein tu bantuk tu le fa le thluachuah hal tiang ah hin a biapi cu Bawipa si ko sihmanhsehlaw Mary nu zong cung zong a hlei in ka van i lawm tuk. Cun pa lai cung zong khan kai lawm ngai luan cia caan a zoh lawm. Cun an fale kha fakir pahnih an si, pakhat fa pahnih nei i an hnu cem te kha si von thong kha tu le fa yang yang te sui te unau sinah seh an fa le tu le fa cun an Bawipa sinah thluachuahnak a luan cia caah a hruaimi cungah lawmhnak bia kan chim cio lo hmailei zong a lamthluan a hruainak hna ah Bawipa thei bu te le Bawipa hngal bu tiin kar hlan khawhnak kha Bawipa sinah thla camnak in rak kan bawm u timi kha van chim ka duh. A chim rel zia zong khi ka hei thiam lo. Sihmanhsehlaw nanmah nih khan tu le fa caah siseh a thluachuah hal piak zia kha nanmah nih a ṭha bik nan ti ning khan thluachuahnak kha rak kan hal piak law thla rak kan cam piak ko u timi khan bia ka bia ka donghter tampi lunglawmhnak ka nei. Caan in van tenhmi cungah hin in lawm tuk pumpak cio Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti zong kha van chim ka duh i. nan rak ra ve ve i pumh dih zong hin aho paoh kha ahohmanh rawl pur ta loin nan rawl hrimhrim lo rawl kha nan pur ta dih la timi kha ka in van sawm ṭhan ka van duh hna tampi ka lawm. Ka pu nih khan van chim cang bantukin ka pu te hi unau an chuak i pariat an si le pahnih hi cu an min ka min deuh le paruk cu tang min si le mah hin amah pakhat lawng bak hi US phan mi si. Lai lei nih cun kan i bochan tung kan kan i bochan mi si. A zei si hmanh ah khin kan nih hi a far upa cem fa ka si ka hi unau panga chuak kan si le upa bik ka si le ka nau a lai hen kan nih pahnih hi US ah phan ve mi kan si. Atu lio cu ho cio paoh nih theih bantukin ramthar zongah ralzam dirhmun in um lio si tikah anmah zong Lai lei zohkhenh ding an tam, inn thar zong an cawk ka zong si ko natein zei si hmanh ah tu le fa thluachuah kan hal piak hna lai tiah kan ti tikah hin khua tam tuk hi ka ruat ia kan nih hi dawt awk a tlak lomi mah tluk in a ngan ve hlah ti khua ka ruat a hlei ah hin Mary nu cungah hin ka pi cungah hin ka lung tuk ti kha van chim ka duh. Cucun kan kan nih nih hin an caan nih kan tuahpiak khawhmi hi kan ngei hna lo. Sihmanhsehlaw annih nih thla kan campiak, kan duh kan herhnak paoh ah hin hika zawn hmun zongah hin a lamkar zong hin phone ah kan chawn, nan dam maw tiah kan ti. Kan herh baunak vialte in anmah nih an kan phih hna, kanmah zong nih kan bochanmi hna an si i Pathian tu nih hmailei ah an rianṭuannak le an i tinhnak ko thluachuah pe hna sehlaw anmah zong nih an saduhthah bantukin hika zawn ah Mary te unau si hna seh, kannih unau in ka fale si hna seh, Pathian ai bochan i anmah duh bantuk tein daw le rem te le Pathian lei kar a hlang kho i nuncan ziaza dawh te zong an kan si khawh nakhnga zong kha hika zong i kan lunglawmhnak yang kan lawmhpi mi a rami vialte zong nih thlacam rak kan bawm ko u ti zong kha kan chim ka duh. Ca bia pakhat ka thawngthan chimnak an chim an chimmi ka theihmi cu zei si US nih hin mupi hi an uar ngai an ti. Mah mupi cu zei ruangah dah an uar an ti ko research an tuah tikah mupi cu va vialte nih an zuan khawh lonak a sang bik ah khin a zuang khomi si ti si. Cun zeitluk ni a tlan zong ah khin ṭha tein ni ka a zoh khotu hi cu mupi a si ti si. Cun mupi cu kum 40 a si hnu ah hin rawl ṭha te a cut khawh lo zong ah hin a hmur kha a tat a tat i hmur thar kha a chuak i ṭha tein hmur thar a chuak ṭhan i rawl kum va vialte lak in a nun a sau bikmi hi mupi si an ti. Cu bantuk hi ka zawn kan nih caah cun ka pi le ka pu hi kanmah nak sang in cungah an kan zuanpiak i kan nih vialte kan chungkhar lai lei in kap nih chungkhar vialte ca zongah hin zeidah an chambau la zeidah an har la tiah an thlatang ah kan thuh i a kan zohkhenhtu pi le pu an si bantukin annih zong he kannih nih kan tuah khawh bik piakmi hna cu zeihmanh khi si lo an ca i thla kan camnak le nunchan saunak an hmuh khawhnak hnga le hmailei ah an rian an ṭuan an kawlnak ah an rian Pathian rian an ṭuannak ah siseh an tuan ṭuannak ah khuaawng a pemmi an si khawh nakhnga tu hi kannih i an ca i thluachuah kan hampiak khawh piakmi cu an si ko. Cun a liamcia caan ah kannih nih hin an duh lo ning zong in kan um kho men biachim holh rel zong hi kan thiam lo ngakchia hrimhrim kan si tikah hin a liamcia caan ah an ngaih kan chiatternak hna zong a um kho men khi zong hi Pathian min tein rak kan tlai thiam u law nan lung kan in fahter sual hna si ahcun rak kan ngaithiam u law amah nan hmailei ah nanmah kuttang te zongah tu bantuk tein nawlngai tein a nung khomi kan si i thluachuah nan kan hampiak bantuk tein nanmah duhning bantuk te le Pathian sinah thla nan kan campiak bantuk tein a nung dir khomi a ṭhu dir khomi chungkhar hna kan si khawh nakhnga kha thlacam na kan bawm u. Cun hika zawn hmanh ah hin Rawl lei kha van then lo thaizing bak ka cawh la ka ti mi sina. Lawm ngai ngai sila kan theih dih ko. Sila kan dihlak in Bawipa sinah thla kan cam lai i a donghnak ah Pa Ca Dawt Tiang Cung donghnak sa cu amen kan hrawmnak kan kan thla kan cam hna lai. Bawipa nih nangmah na kan serpiakmi na sunglawi a si. Bawipa nangmah na kan pekmi na sunglawi a si. Bawipa cu na sunglawi ahcun Bawipa na fale kan nunnak hi Bawipa nangmah nih kan pek nangmah kan Hmailei khuasaknak zongah tuchun caan ah Bawipa na sinah thla kan cam bantuk in Bawipa nang thluachuahnak he umpi hna law an luh lei ah thluachuahnak pe hna law an chuah lei ah thluachuahnak pe hna law Bawipa a hram ah si loin a zik ah nangmah in chia zungzal ko hna. Nihin ni caan tiang Bawipa thluachuahnak pek i ngandamnak pek i a kilvengtu hna nangmah na sinah kan lawm tuk hringhran. Kan lunglawmhtertu fale an si khawh nakhnga ding ca zongah an caah thla kan cam. Nihin ni caan ah Bawipa nang caan ṭha, caan sunglawi na kan serpiakmi, na sinah thlacamnak caan ṭha na kan pekmi cungah na sinah lawmhnak bia chim in kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Pathian rian thlarau tirawl a kan petu sawm lakah kan zakei biak hna seh. Bible ca pahnih ka rel lai le saupi ka chim lai lo. A pakhatnak thawh ka duhmi cu Genesis 24 60 Rebekah kha a ṭale nih thluachuah an peknak a si i Isaac caah Abraham salpa nih a va hal tikah thluachuah an pekmi a si. Cun Rebekah cu thluachuah an pek i kan farnu nang cu mi thong tampi nu ah vaa cang law na tefa hna nih khan an ral hna khuapi kha tei hna seh an ti. Matthai dal nga caang 20 le caang khat in pali tiang lai va nawng hlah u. Lai a nawngmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi a si lai, tiah hlanlio mi nih an rak ti tawn hna ti kha nan theih. Asinain kei nih cun a unau cung i a thin a hungmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi a si lai, chuahpi nan si lai i a unau siseh, a nau, a u siseh, a nau siseh, zei ruaram lo a timi paoh cu biaceihbu sinah chuahpi nan si lai. Chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuzan lei caan ah kan i tonnak hi kan phunglam deuh in van chim si ahcun u le nau tu le sunlawihnak a si. Miphun kip nih dawtnak an langhter ning aa dang cio. Laimi nih dawtnak kan langhter ning ah dawtnak a fak bik, a sang bik cu sathi lonh i sa i thah i i sunlawih hi si. Cuti lawng hmanh si lo hlan lio ahcun kawi le kawi tong hmanh ah vok hi an thah le khuapi an pum le pingpil pingpil te khua an tum le chun tlak an lam le unau sunlawihnak caah ka hmet lio an rak tuah ka theih. Nihin ni ahcun Laimi nih kan hman ning kha khuangtum i lami hlasak i zudin si ti loin Bawipa sinah thluachuah i halpiak a si. A sunglawi tuk Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mary nu nih khakha Mary pa a dawtnak a langhter i atu le pawl cungah dawtnak kha a langhter. Laimi nih phung kan neih ṭhiamṭhiammi cu nu ṭha nih rual ṭha pum ti si. Va le an dawt lawng si lo nu ṭha paoh nih cun nu puitling paoh nih cun va le an chungkhar pawl kha upat zia, sunlawih zia an thiam hna. Ka zumhmi cu Rebekah kha a ṭale nih Rebekah kha a ṭale nih thluachuah an halpiak i thluachuah an pek i a va kal ti khan aa lawm lai ti ka zumh i a va tang a va umnak zong te le fa ṭha nei i a va ca zong lunghmui a si lai ti ka zumh. Zeicahtiah cun a ṭale nih thluachuah pek bu tein a kalmi a si. Na Laimi nih phung kan neihmi hna rak ngai a mak ngaimi cu sa i thah hi a si. Khua caan ah kan far le an kal le an kal te kan sa kan thahmi khi vai kan i nuam tuk kan hna thiang va kal ko hna seh ti si theng lo sunhlawih timi um sunhlawih sathi lawih bak khi si ko. Khua caan ah kan far le an van chia le an va le nih duh lo tuk an tuah na an mak hna bak an kan mui phung fawn hna le cu zong cu kan humzual hna an ningzahnak kan phenh hna ti khi si ko. Le Laimi kan phung umtuning le kan i dawt ning kha cucu a umtuning a si i dawtnak lakah a sang bik a si tuchun bantuk i dawtnak a si. Le hika pa lai te zong siah cun a fale tete zong nih hihi an philh lai lo ti ka zumh. Phung nih a chimmi hi khua caan ah cun a rak nung rua lo ka ti a nung. Ka ngakchiat lio ah kan pokhlat ah khin darbel pakhat ka hmuh le ka ruah ning ah hlan lio in khap sarih hrawng ka si selaw ka dawhter. Ka nu kha hi bel hi khoika nan cawk tiah zarhpang ah ka rak hal le ka nu nih a ka chimhmi cu hihi man an kan manhmi si anmah cung nih cucu kha kha nih an ti le oh kha bak khan kan chungkhar an si ti ka theih. Cu hlan an kan chungkhat an si ti ka thei bak lo. Le cucu vei ah a thlum al ngaimi khin ka hmuh. Man kha tangka ruah khan si lo, a bel ruah khan si theng lo. Kan tuahmi cu a sullam cu thil sullam nih khan fale nih kan van hmuh tikah khin bia an chim. Cucaah cun nihin ni ah hika Mary nu le pa nih pa lai te an far le an tu le an dawtnak hna hi an fale nih an i chinchiah lai le LCC pawl kha ka pu le inn ah khan kan rak i pum bal le zeitah an tuahmi kha si aw ti an vun ruat lai le e an rak kan dawt ko kha te ti kha an ruah te hrimhrim lai an theih te hrimhrim lai le a bik in ni thla kan cammi zong a tling lai le kan pu le kan pu cu Pathian a biami an si le Pathian an biak lawng si lo dawtnak a neimi an si ti kha an theih lai le cucu thil ṭha taktak an memory ah ti lai cu an hmat ngian ah tang dingmi philh khawh lomi kei zong nih dar bel pakhat ka hmuh le thil pakhat kan chungkhat ka theih bantuk khan kan nih lio ahcun cuti em em na si lo le thlacam piak ti zong kan um lem lo lo mu kan rak theih ning a si. Mirang pa hi Mindat ah a kal le amatupi ah kha Mirang pa kha an dawt ngaimi si le an ṭihzah ngaimi anmah lei ah khin thawngṭha lei ah an rak bochan ngaimi si selaw dawh cucu sia an thah le an i lawm tuk an lam le zan le rual ne le atu bantuk i pumhnak ah hin a sang in ka thawh cuk cu kaa lawm ko asinain hi tluk sang an nih kha keimah nih ka inn cu hi tia te tawm te lawng hi si ko ee nanmah nan ei viar ko ee nanmah le lawm deuh a ti hna ti kan culture kha thei ve lo na si mu aho nih a ei ti kha biapi si lo tuan pa lai te chung nan ei mi cu hi zat te si ko lai le kanmah LCC ka ei tu kan si ko la phun dang cun kanmah hi LCC hla man kan dawt deuh ti lo le a sullam i van tuak ahcun a man rel cawk lomi a si. A ben ah ṭhitumnak kan tuah zong atu ah ka chim lengmang mi cu puai va kal i sa va zawh kha a biapi rak si lo. Pa mawng ca cun a biapi ngai ko lai ee. Ṭhagi an pek lo an nih thi cu ṭhahnem lo ti ka si men ko lai. Anih nun zong a ṭhahnem lo ti zong ka si men ko lai nain phung ah kan neihmi a biapi ngai a simi cu ṭhitum puai kan kal tikah kan zoh duhmi a ngai te nungak pawl nih cun zei thil kha an i thomhnak si ti hrawng si men lai. Nu le pa pawl kan i zoh duh ngaimi cu zei kha si lai ti cun zei bantuk thlah an thah, cawm an thah, nam an thah, sia hei ti hrawnghrang. Laimi nih cun saṭil kong hmanh hin ve kan tuak ngai cu na deuh man thah, caw deuh man thah, vok lawng ma si ma, a ṭhangiah lawng ma si, pa bawng sa ma ṭhangiah zong a um lo ma si, zeitin dah a si ti zong khi kan tuak men lai nain biapi ngai a simi cu kha vialte hna an biapi simi cu sathi lonh le thluachuah a halpiak timi cu Pathian sinah a si i a bik in a tuah. Thla kan cam dingmi part hi hi zawn te hi a si. A sunglawi tuk hringhran ti kan chim ka duh le hitihin a si. Pathian bia zong a chimmi cu Jesuh Khrih pennak thawngṭha a chim lio ah pakhat a chimmi cu lainawnnak kong ah a chim. Le hika zong ah hin a chimmi cu dawtnak hi innchungkhar in a tho i biaṭha khi mi sinah si loin kanmah lawng hi biachian kan duh paoh kan i ti ngam mi cu biaṭha ngai in kan chawnh hna cu khua caan ahcun kanmah innchungkhar le kan tufa le zong hi kan unau zong kan i dawt ding a sinak kha a chim. Mi a cheu nih cun zei ti te cun a chimmi ah khan a mak ngaimi cu lai va nawng hlah u ti lai nun nawn ah cun zung ah chuahpi nan si lai ti sihmanhsehlaw a unau cungah a thin a hungmi cu zung ah chuahpi nan si lai ti cucu pennak a thuk ning cu si kha u le nau cung bak a si cu mu kannih cu kan piangthar u le nau kan hlawt hna zong a poi lo ti phun ah kan ruat asinatein thlacam piak timi kha Mary nu a lungput bantuk khi mu Khrihfa nih kan thlau ngai cu khuata caan te tlawmpal te an van kan doh deuh ah khin vei ah thlak cap hna le le thaizing ei theih bak lai ti hrawng hna kan ruat le a rak si lo lungsau ha u le nau ko hi Bawi Jesuh i a chim ning a pennak um tuning ah khan lai va nawng hlah u ti si ko sihmanhsehlaw lai nan nawng ahcun zuak in chuahpi hna lai lai va nawn khi a hau bak lo na unau cungah na thin a hun bak ah hin lainawng khing na si cang tinak si cu dawtnak phung a si zeicahtiah cun anih pennak cu cucaah cun dawtnak hi khoikan hla rak domh hau te cun chungkhar an si mi tampi nih Khrihfa bu in kan thok i khua in kan thok midang in kan thok le kanmah innchungkhar ah dawtnak kan thok lo caah khan ka ve ah kan Khrihfa sinak hi a fek lo kan ti lai cu Pathian nih sunparnak a co ding tluk in a co kho lo cucaah cun u le nau hi khua caan an thin hon phung si phungthluk bia a chimmi cu u le nau cu ti chiatnak ni caah hrin kan si ti si. Hawikom cu mi an daw zungzal ti zeicahtiah a chung thilri kha ahohmanh i tongh piak si lo cu hawikom cu. Sihmanhsehlaw unau cu khuacaan kan thinlung nain donghnak ni a phak taktak ahcun pi le pu u le nau a simi u le nau taktak cu i chuah hnawh a si. Kha caah khan ser kan si ti zong a chim. Leika hmun ah chim ṭhanmi cu ahohmanh a u siseh a nau siseh zei ruaram lo a timi cu zung ah chuahpi a si lai ti si fawn. U le nau kha cungah a thinhungmi si lo atu cu bia a si. Zei ruaram lo ti zong a ngah lo tinak si. Kannih cun kan fale zei ruaram lo kan ti hna i nu le va zong kanmah le kanmah hi kan lung an si lo ah na hawipa khi na lo lo e nang cu a chim duhmi cu zei ruaram lo tinak si ko cu na hawinu khi na lo lo timi cu a chim duhmi cu nang cu hawi tluk in san na tlai lo tinak si ko cu kan i foih te khakha u le nau cungah a si awk a rak si lo. A pathumnak a chimmi cu a u siseh a nau siseh mihrut a timi cu ti si. Kan fale zong hi kanmah nih kan hei fian hna lo ruang khin mihrut tiah fawi ngai kan ti ko ngai te kan fale mihrut bantuk a ka hmuh caan tampi ve ko cu. A thin a hang ringring mihrut bantuk a kan ruah caan tampi. Le mihrut ti zong khi a rak ngah lo. Le cun kan i pum lai hmanh an ti kan unau kan cungah an thinhung ti kan theih ko ngaihthiam hal ta hna ti si. Na raithawinak ding kha i chiah ta law hmai ah khan chia ta law va kal ta law vairem ta u cu khawh cun rau law Pathian kha bio ti. Cucaah cun u le nau dawt hi chungkhuat rualchan i dawt hi a ngai te tiah cun a sunglawi tukmi si. Jakob a lungre theih tukmi cu a fale an i dawt khawh lai lo kong kha si. Zeicahtiah cun a fa lakah pakhat a simi atu i uhei nih a relmi kha Joseph cungah thluachuah a pek hlan ah khan Joseph an tuahto ning ruah khan an van i daw te lai lo ti phang sihmanhsehlaw thluachuah a pek hna i u le nau an sinak harnak caan ah cun an thei i mangṭam mi a chuah tikah cun an i fun viar ko. Pathian nih a rak ka thlahmi pei a si ko cu nanmah tuahmi rak si lo hi ti kha a chim i chim duhmi zeidah a si tiah cun Pathian dawtnak bantuk dawtnak neih hi mi a fun khotu a si. Cucu nihin nan tuahmi hi Kingdom principle si Pathian pennak nun a si ve ko. Le Laimi nih kan neihmi phung zong ah hin khua caan ahcun phung hi kan neihmi hi Khrihfa phung hi aa keih lomi um ko kha kan ṭhin le phundang kan letmi aa dawh tuk ka ti. U le nau vok i thah i a hlan ah thah sawh i thah su mu thluachuah hal piak timi hi aa dawh tuk ka ti. A hlan ah cun Pathian ni na zerh pini an ti la a zerh mi si lo Pathian Bawipa ni ti bak si le a ṭha tuk cu Pathian ni ti bak a ṭha tuk cu auhnak zong le atu zong ah hin kan tu le thluachuah kan hal piak hna lai an ti tikah hin ka ruatmi cu aw kan far le an rak kan tlawng annih zong nih ka zumhmi cu inn hi kan hmu rih lo kan pu le inn hi kan va zoh bak lai ti sawh an ra lai dah tiah ka ruah. Inn an caw le kan va kal lai ti bak ah khan an rak thah hna le sunhlawih hna le thluachuah an hal piak hna le pakhat le pakhat thluachuah i pek tawn si ti a sunglawi tuk i Mary nu nih a chimmi cu kanmah nih cun vok lawng ka thah an tuah viar ko ti le inn zoh zong an si ve thluachuah hal piak zong a si ve ko la a pahnih kha aa tong ṭhiamṭhiam ko ti ka zumh. Laimi kan neihmi phung ah pakhat ummi cu a ben ah Mary nu nih hin a ṭa inn a sa le inn a van rim bak ahcun e ka ṭa na inn i rim cang ti le vok aa thawh lai le kengkawng dip kan timi khi a ngai te tiah cun a um cu lai kan phung ah hin kan thei lo le si nan ṭa le inn in cawk poah ahcun nan unau nih inn cawk poah ahcun inn in sak poah ahcun kengkawng dip timi hi um ah ka ṭa kha a inn a saknak tuk ah a ba tuk cang lai vei kan va kal lai le ar kan va thah lai asilo sile vok kan va thah piak lai le cuticun einak kan rawl kan va ei lai ti kha kengkawng dip an ti le a thaba tuk ai ti sile a sullam cu a inn a sakmi a thabatnak le a inn nih a saknak i a limmi va lawmhpi le vai thlut hram kha a si. Kan phung lakah aa daw ngaimi cu zong cu si ka zumh ning an thil pahnih aa tong ti ka zum i lawmhnak ka khat Bawipa ṭha siseh law ka lawm. Kan bang kan caan nih ko. Palai Malaysia ka dawt ngai la. Senchok a ngei ah uhei ei ti an hling uhei ei a ka ti an phui van pur ai ei la. Kai lawm ngai Malay kha har tuk kho nan theih ko kha. Ke ni ka tuah kho ti ka tuah ka tuah kho lo. Sisabi phak ti ka tuah vei video zei tal khin ka le Pathian zaangfah sisem ka bia khin el ve lo le khin tuk te khi ke mah te lo khi a cai a su van chuah te lo ka ngaih mi se la kan kan theih bang kan tlaih chan la tu tiang ke ni ka dawt khawh nak lam cun ka dawt taktak nan cung zong lawmnak tampi ka ngei ti kha chim ka van duh yang yang ka thai yang chun solo zaangfahnak tein sa ding in. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan pa. Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak Thiang Thlarau umpinak lamhruainak le thazaang peknak cu Nehemiah, Mary nu le pa nih an sunlawihmi hna an fale an tule cungah siseh, hika hmun ah cu lawmhnak aa hrawmi Pathian a thangṭhatmi nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal dong hngin lo hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa, nihin ah caan ṭha na kan zaangfah i Bawipa kan nunnak damnak he lam na kan hruai i Bawipa cu lawng si lo. Ka pa tuchun ni hi Bawipa a sunglawi tukmi a si. Hika ah Mary te chungkhar hna nih Indira lei ah ummi an tu an fale hna an dawtnak hna an langhternak le Pathian sinah Bawipa thluachuah halpiaknak caan ṭha Bawipa nangmah nih na kan serpiakmi cungah Bawipa kan i lawm. Cu an langhternak Bawipa ti le rawl an timhtuahmi zong atu caan ah Bawipa a thar in kan i hrawm cang hna lai. Pumpak kan ca ka Pa nangmah nih thluachuahnak na kan pekpiak cang caah lunglawmhnak biachim buin Jesuh Khrih min sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha hin chutney hin. Ka hin sa lai chum in chummi pawl si. Hi a thirawn mi pawl si. Hi a thau. Mi hi a ruh. Mi hi thirawn an that te si ṭhan rih. Hi ka le hin arti chummi um hi. Arti duhmi caah arti chummi. An sipian a vun cawh la hi. Ah, cang la. Amah hin hi special bak an ṭuan hi thei taktak in. Ngah ko, arsa cu ngah ko. Rau rau. Kha so so hi. So so so. Hi LCC Youth Pastor pa volleyball beknak ah a ke ai khom le hi. Ke bei tung ko hi. Ne LCC Pastor si. Kan tha do le pa lai cu ngai so kan lawm tuk ai. Pastor te Khrihfa upa te an si ko kha. Ah, van ni so ve ko ne okay. Ka le hin ai na, ai na. Hai, ka hen hi. Hem hem ten si ko hi. Amiak an thei tuk e tiang. Zia nan so ve cang lo. Ah, so so. Ni a lin tuk. Ni lin tuk. Ka rui kha a tai cu. Ni ka han rui ka. Rau rau. Amen. Amen. Mama tu mi ko rau. Hi rawl ei cuahmah lio si ko hi. Tihin zui cu ka khi chia in bu zong kha mah tein suah sa zong kha mah duhmi te i lak bak si. Lai lei bantuk in a phawt in phawt um ti lo. Ka hin chia i mah le duh phun cio kha i zatnak ding ti bak i lak si ko. Freedom bak in i lak khawh cio si. Nak tampi kan ngei. Zarhkhat chung vialte kan nunnak a thi khomi kan taksa a zaw khomi Bawipa zaangfahnak thawng te van kan kilven i tuchun caan zong a sunglawi tuk i pa le ni hna kan lunglawmhnak upat peknak kan phakter hi a sunglawi tuk. Bawipa zaangfahnak lawng cu a si. Thlacamnak kha Bawipa na kan leh ko ti kha pakhat ah kan lunglawmhnak chim kan van duh. Asile LCC Khrihfabu ah zarhpini ah voikhatnak kan pumhnak si timi nan um maw nan um cu nan um lakah rak dir la kan lawm ko hnga. Tuzing mithar taktak sa kan ngei lo Bawipa zaangfahnak thawng ten thlakhat fai si miliang te kan nan ngei hna la kan lawm ngai pa lai te chungkhar na zong hika tu le an van tlawng lai pa hmun te nan van kan pupi midang dang zong nan si ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuchun lunglawm tein Bawipa kan thangṭhat ding ti kha chim kan van duh. Ni ni Father Day a si. Kan nu le nih an timhtuah zong a ṭha ngaingai. Kan i lawm taktak. Kan nu le Bawipa nih lamkip tun nan tuartannak cu thluachuah hna he nupi ko hna seh timi kha chim kan van duh. Johan a ngan pathum a hme 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai lai lo. Thawngtha bia ngan pathum a he panga. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law, nangmah fimnak kha run hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hal law, amah nih na lam kha aan tluangter hna lai. Moses cu Izipt ram ah vote kha vote eva siseh, tuna siseh, mengna a hung cang. Cuticun Pathian nih vawlei tum caah a Fapa neihchun kha a pek, cucaah aa hngalh. tikah hin kan i lawm hringhran. Bawipa tu nih nan dihlak thluachuah in pe hna seh ti kha chim ka duh. Tuchun ah kan Khrihfabu tlawmpal cu ṭhutnak a bau. A ruang cu khualtlawngmi kan um pah rua tiah ka ruah i khua khawm ti bantuk um i cu ruang cun a si rua tiah ka ruah. James zong Columbus Junction ah rianṭuannak in zarhpini pawhpelh lo tein Sunday school kan fal ruah ah a hong kir peng. Hi bantukin rian a ṭuan peng ti kan i lawm ti kha van chim ka duh i cun India lei in hong kan tlawngmi kan chung le cungah kan i lawm. Bikin thangṭhatnak hla hna nungak iang a kan sak ti kan i lawm. I Mary pa nih nizan ah a chim cang i a pu sinah tlanh a duhmi paoh nih tlanh khawh a si le LCC a kan pekmi si mah balte tlanh a hau. A pu sinah Mary pa sinah tlanh a hau. Le tlangval pawl vei nan tha nan chuah hau. Hlasak thiammi kan ngei. Phundang chim si ahcun thangṭhatnak hla rat poah ah sa ko tiah kan chim zong el lo tin a sak tikah hin kan i lawm tuk ti kha kan chim ka duh i Bawipa tu nih hmang chin seh la thluachuahnak pe chin seh. Cun David nu zong Chicago in a van i pum i David he kan hmuh hna i kan i lawm hringhran ti kha van chim ka duh i hmun dangdang in hika a pum khomi zong nan cung kan i lawm ti kha chim ka duh. Tuchun thawngṭha chim dingah Baibal ka van rel lai cu khawh cun kan thawngṭha kan kal colh lai. Baibal ca kan i ken cio lai ti ka zum i kan i ken lo zong si le zeiti ṭha hmaizarh cun i ken cang hna si law Baibal thar tete kan cawk lengmang hna i Baibal a uar lawng uar i rel lo si lai lo ca maw inn ah khan a thar tuk sual lai ai. Biakinn te tal ah put ko hna usih law si kan Baibal kan i ken hna si ahcun kan dihlak tein hmunkhat te ah kan rel hna lai i phungchimtu. Oh, sorry. Kha tu hi Holy Mercy hi Pu Hei Songkupa te nih vai rawl kan dang le hi tu hi kan einak hmun kan phak bak si hi an cungah kan i lawm tuk. Hawikom ṭha timi cu hi U Hei te hi bak hi si hi. Kan kalpi le hi tuhi tu tlawmpal ah kan vun lut la. Malaysia lei cun fawinak cun zei kan ti la Sangwai i a rak ummi Thangṭha liam in vuai tein nazi pakhat chung ei ngahmi a si. Hika zuai te buffet an ti buffet. Buffet bak si ko hi buffet ngai. Nihi songku si. Song darling si. Bawi rual. Ka hin hika hi hem hem darling pawi ceu si. Hi ka le khan hem hem kha ko ka me ong. Eh. Oh, hi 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 hem hem si. Zui ta cun buffet ni le hi. Hi. Ka vun suah te la. Sa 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 em mi lei si ti ni. Ka se sa em mi pawl si ko. Ka lei cu lo pawl si. Ti hin pawl si. hi barbecue an chiah a si. Ka hi nga. Ka le hi sushi a si. Tu hi U Hei Chris upa te nih hi buffet a kan dang le tu hi ai kan vun i timhtuah bak te si. Ka hei kan fale pawl cu ai cangmi zong an um hi anu sung te an si hi. Hi ka ṭhutmi khi sungthu fa upa cem si. Ka hi keimah fale an si. Hihin hi. Ka hin. Hihin hi. Hi ka hin hi. Hem hem te si, mi hem hem fa. Hiang cem te si. Hi ka hin ku sungku nu si, ka hin ku sungku pa ma sung ni hin hin kan dang le hi si na ka hi. Na lawm taktak. Hi bak kan dang le hi. Ka hin hawi rual te si hi sungku le an pa si ko hi. Ka hin hi. Ke ka hin thong thong hem hem darling ni fa upa cem si ke. Ruth na min kha Ruth ti ko. Thiam tuk e. Eh, tu cu kha kan vun ei cang la le. Video hi kan vun thari ko la mu. Van khuapi dawh van inn.